Аллагь акуна кӀандай инсанар, гьикьван аватӀа дуьньядин винел, кис, пис, хъсан, чахъ квай нукьсанар, малаикар кьвед, ала кьве къуьнел. Чан аламаз чаз аквадач Аллагь. Белки, лугьузва кьейила акван, гьамни лугьун квачтӀа вахъ гунагь, багъдиз женнетдин фейила акван. Фагьумзавач хьи, гьи чиналди зун Аллагьдин вилик акъвазда секин. ИкӀ лагьай чӀавуз акатда зурзун, кичӀ акат хьана кьиникь я мумкин. Лугьуз жедач хьи, кас кьейи чӀавуз мумкин я Аллагь акун, инсанар. Акъатдалди руьгь хураваз цавуз, алахъмир жувак кутаз нукьсанар. Са кар рикӀелай ракъурмир куьне, девлетар амаз фидайди чилик. Гьикьван куьне куьн кьуртӀани вине, гзаф суалар акъвазда вилик. Мугьман дуьньядин мугьманар хьана, мугьманрин саягъ ийин гьуьрметар, сад-садан рикӀин дарманар хьана, мугьман дуьньяди чӀугван зегьметар. Сажидина квез гузвач кичӀерар, веревирд ая гьар сада жуваз, сада масадаз тийиз тегьерар, фунин кьве гъилел зегьметар чӀугваз. И шиирни Сажидина кхьенвай "Акун кӀан ятӀа" тӀвар алай шиир я. Аллагь куьмек хьурай Сажидиназ. Аллагьди адаз яргъи уьмуьрар гурай, хийирлу. Аллагьди адаз чан сагърай. Пара гзаф, пара иер, пара хъсан насигьатар авай шиир я. Заз ихьтин шииррикай хваш къвезватӀа, лайк ая, куьне куь фикирар кхьухь комментриз. Наз чизватӀа, на кхьизватӀа шиирар, кхьиз жеда комментриз, иншаллагь, килигда гьабурузни. Аллагь квелай виридалай рази хьурай. Зи каналдизни подписаться жезни рикӀелай алудмира. Иншаллагь, вилик хъсан видеояр жезвайди я. Сагърай, саламат хьурай.